Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din. Nyoe insya Allah, meubèk na halangan sapeue, tanyoe mungkin sekitar lhèe goe teuk beuet, nyan ka libur puasa. Maka dalam pertemuan nyang na nyoe, taulang kembali lom, yaitu hal-hal yang terkait dengan puasa. Cuma hana lôn baca di mendetil that yang terkait dengan puasa nyoe, karena panjang jih, tapi lôn simpul-simpulkan mantong, dan teuk awak droen beuleubeh le neuteumanyong yang terkait dengan fikih puasa geutanyoe kan. Yang pertama, setiap ibadat, apakah ibadat itu ibadat fardu ataupun ibadat itu ibadat sunnah, semuanya pasti didahului oleh sebab. Pasti didahului oleh sebab untuk wajib tapeubuet buet ibadat nyan ataupun sunat geutanyoe takerjakan ibadat nyan. Pasti didahului oleh sebab. Nah, misalnya buet sunat. Sunat jih salat wudu. Nah, salat sunat wudu nyan barô jeuet tapeubuet salat sunat wudu deungon seubab jih geutanyoe ka lheueh tabeuwudu. Nah, jadi meunyoe hana tabeuwudu, maka hana untuk talaksanakan salat sunat wudu. Sunat tahiyat masjid, nyan seubab jih beutatamong dalam masjid. Meunyoe hana tatamong dalam masjid, maka hana sunat taseumbahyang sunat tahiyat masjid. Meunan cit buet nyang wajéb. Setiap buet ibadah juga, baik wajéb ataupun sunat, bunoe ka lheueh tabôh contoh sunat, meunan cit buet nyang wajéb pasti didahului oleh seubab. Ha, wajéb nyan juga apakah wajéb fardhu ain ataupun wajéb nyan wajéb fardhu kifayah. Fardhu kifayah lagée contoh taseumbahyang untuk sidroe manyét. Nyan seubab barô jeuet taseumbahyang keu sidroe manyét apabila ka lheueh seumpurna taseumanoe. Jadi, meunyoe hana seumpurna lom tapeumanoe, maka han jeuet talaksanakan salat janazah. Nah, itu seubab. Jadi, barô bisa geutanyoe tasalat janazah kepada seseorang, nyan apabila ka tapastikan seseorang nyan ka lheueh tapeumanoe deungon secara sempurna. Ya. Man juga fardhu ain, nyata fardhu ain. Lagée nyang akan tabicarakan malam nyoe, yaitu puasa. Nah, puasa nyan saboh ibadat nyang fardhu ain. Nah, pengertian ibadat nyang fardhu ain, setiap manusia nyang ka memenuhi syarat, nyan mesti dipuasa. Hana tapuasa, dosa. Hana tapuasa, dosa. Meunyoe teukeudi hana tapuasa, tapi geutanyoe hana taingkari huköm keuwajéban puasa. Nah, seukeudar watée di Meukah hana puasa, alah hai puasa. Nyan dosa, dosa besar. Tapi meunyoe taingkari pakon hana geupuasa, hana geupeuwajéb puasa lé Allah ateueh lôn, nyan jeuet kafé. Ataupun dalam bahasa geutanyoe mungkin deungon murtad. Ya. Mengingkari hukum kewajiban puasa itu menjadi murtad, tidak melaksanakan puasa itu dosa besar. Beda. Tapi bandua-dua nyan dosa. Yang paling besar lah kan dosa syirik dengan Allah. Dalam bahasa Jawa itu murtad. Ka. Kembali kepada sebab, peue sebab nyang mewajibkan geutanyoe tapuasa? Dua boh sebab. Salah satu na sebab nyan dari dua, maka geutanyoe ka wajéb tapuasa. Nyang peurtama nyang mewajibkan geutanyoe tapuasa adalah buleuen Syakban ka na 30 uroe. Nah, watée tahitong nyoe malam nyoe, peue malam nyoe peue bukla geutanyoe 1 Syakban? Bukla. Nyan watée tahitong teuk buklam 1 Syakban, teunyata ka na 30 uroe buleuen Syakban. Nyan maka uroe keu-31 ka wajéb tapuasa. Nyan hana ceurita lé. Karena buleuen Arab hana 31. Buleuen Arab paleng tinggi 30. Jadi asai Syakban nyoe ka na 30 uroe, maka tidak ada alasan bagi siapa pun untuk berpuasa keesokan harinya. Satu. Ataupun kon 30 uroe buleuen Syakban, keucit bak uroe keu-29 ka na ureuëng nyang deuh geukalon buleuen. Nah, bak uroe keu-29 Syakban, ada orang yang bersaksi melihat bulan. Nah, jadi meunyoe na ureuëng nyang bersaksi melihat bulan bak 29 buleuen Syakban, geuisbat, geupeugét peungumuman lé peumeurintah beurdasarkan saksi ureuëng nyang na nyan, maka nyan ka juga seubab bagi geutanyoe, yaitu wajéb tabeurpuasa. Nyan dua boh seubab. Jadi, meunyoe hana salah satu dari dua seubab nyan, maka hana wajéb tapuasa. Uroe keu-29 Syakban hana deuh buleuen, maka hana wajéb puasa. Hana meusidroe pun ureuëng nyang ék saksi bahwa nampak bulan. Hana wajéb puasa, berarti beuseumpurna buleuen Syakban 30. Jadi, nyan seubab untuk geutanyoe tabeurpuasa. Bunoe lôn ceuritakan, na ureuëng nyang ék saksi untuk takalon, ikalon buleuen. Maka jih hana wajéb ateueh geutanyoe maséng-maséng takalon buleuen. Nah, hana wajéb ateueh geutanyoe maséng-maséng takalon buleuen. Peue cit nyang beukeuwajéban ateueh geutanyoe adalah tapeucaya keupada ureuëng nyang peugah dikalon buleuen. Nah, beutapeucaya keu ureuëng nyan. Nah, mantong ureuëng nyang jeuet tapeucaya, ureuëng nyang geuteurimong haba lam agama. Nah, toh ureuëng nyang geuteurimong haba? Adalah ureuëng nyang sikureueng-kureueng jih adalah hana tinggai seumayang. Nah, kon beurjamaah. Gobnyan hana tinggai seumayang. Nah, beurjamaah bisa saja na, bisa saja hana. Tapi nyang seumayang nyang hana pernah tinggai. Nyan ureuëng nyang lagée nyan jeuet tadeungoe haba masalah-masalah agama. Meunyoe masalah donya nyan silakan. Nah, masalah donya nyan hana problem. Tapi meunyoe masalah agama, nyan han jeuet tapeucaya haba daripada ureuëng-ureuëng nyang hana seumayang. Nyoe beukaitan ngon seumayang, nyoe teumasok geutanyoe takeuneuk bri amanah. Droen neukeuneuk bri amanah keu lôn, seudangkan droen hana neuturi lôn. Lôn, lôn keuneuk bri amanah keu gob, seudangkan di lôn hana lôn turi ureuëng nyan. Kiban cara takeuneuk bri amanah? Watée hana neuturi ureuëng nyan, maka tolak ukur nyang harôh tagunakan lé geutanyoe adalah salat. Nah, asai takalon na geuseumayang, maka jeuet jok amanah bak ureuëng nyan. Masalah geuteuk geukhianat, hana salah geutanyoe Tuhan. Tapi ban ka tajok amanah nyan keupada ureuëng hana deuh geuseumayang, nyan meunyoe salah, dosa geutanyoe. Nah, ka tajak jok amanah keupada ureuëng nyang hana geubri jok amanah di Allah gara-gara hana geuseumayang. Ipeubuet teuk salah, nyan rhoh geutanyoe. Nah, jadi nyan teuntang geutanyoe memberikan kepercayaan kepada ureuëng nyang laén, meunyoe hana taturi, kalonlah peue na geuseumayang peue han. Nah, nyan ukuran bagi geutanyoe untuk bék dosa deungon Allah. Tapi meunyoe hana tagunakan nyan, ban kon salah ka rhoh saham geutanyoe. "Man sanna sunnatan hasanatan falahu mislu ajriha." Soe mantong nyang menciptakan, yaitu jalan-jalan kepada kebaikan, maka geubri pahala lé Allah kepada ureuëng nyang menciptakan jalan nyan seperti pahala ureuëng nyang melaksanakan. Juga sebaliknya, "Man sanna sunnatan sai'atan," soe mantong nyang memberikan jalan, menciptakan jalan untuk berbuat kejahatan, falahu, maka bagi ureuëng nyan miseue dosa nyang jipeubuet lé ureuëng nyan. Nah, memang geutanyoe untuk terlepas dah, nyang kalon seumayang. Nah, tolak ukur nyoe kalon seumayang. Asai na seumayang, jok amanah. Hana jiseumayang, bék jok amanah. Oh, ureuëng na jiseumayang, tajok teuk amanah, teunyata dudoe dikhianat lé ureuëng nyan. Nyan geutanyoe hana dosa ngon Allah. Ka bék? Ha, di Allah pakon na tajok amanah keu jih? Ha, karena na jiseumayang ngon Allah. Ha, karena konsep udeb geutanyoe adalah supaya geutanyoe bék dosa ngon Allah. Bék dosa ngon Allah. Jadi, hana meusti untuk takeuneuk peuleueh droe geutanyoe bék dosa ngon Allah, nyan sangat tergantung kepada bagaimana kedudukan tanyoe. Nyan nyang penting takalon. Miseue contoh, lôn. Ha, kan? Lôn kalon miseue ureuëng jieb arak. Ha, lôn kalon ureuëng jieb arak di likot dayah, gitu kan. Lôn pakat teuk aneuk miet santri, lôn jak lét. Nyan. Meunyoe teukeudi hana lôn jak lét, ék na salah lôn ngon Allah? Han. Peue cit tugaih lôn? Jak peugah bak ureuëng nyang beurhak lét. Bahkan kadang-kadang meunyoe lôn jak lét akan meunimbulkan mafsadah laén nyang leubeh rayeuk. Ditot dayah tu, miseue meunan tapeugah. Dianiaya aneuk miet tu. Diawak mabök-mabök. Jadi kiban cara kon lôn jak peugadôh nyan unsur keumabök sinan. Nyang penting ngon seubab gob mabök sinan lôn bék beudosa. Kiban cara? Nyan nyang bék tajaga deh. Jadi watée na saboh keumungkaran nyang teujadi, nyan geutanyoe ureuëng nyoe nyang peureulée tajaga ngon buet salah gob bék dosa geutanyoe. Kon beumeusti tajak peugadôh buet dosa nyan. Mana peugadôh imat parang nyan? Keu soe nyang jak tu, kukoh tu, soe keu mana keuneuk jak? Jadi, bukan geutuntut lé Allah bak geutanyoe adalah keumungkaran itu harus tapeugadôh, kon nyan. Nyang geutuntut lé Allah bak geutanyoe agar geutanyoe bék beudosa deungon buet salah gob. Bék beudosa nyan sangat teugantung keupada keukuasaan awak tanyoe. Meunyoe geutanyoe mampu untuk tapeugadôh ngon jaroe, gadôh ngon jaroe. Hana mampu ngon jaroe, mampu ngon babah, gadôh ngon babah. Hana mampu ngon babah, gadôh ngon ladée. Nyan konsep. Bagaimana geutanyoe bék dosa? Yaitu deungon lhée macam. Jadi kon seumata-mata geutuntut di Allah agar keumaksiatan itu beugadôh. Nah, nyang geutuntut di Allah, geutanyoe bék dosa deungon buet keumungkaran nyang jipeubuet di gob. Ya. Jadi nyan keuteuntuan bunoe nyang terkait deungon keuwajiban geutanyoe beupuasa, yaitu deungon takalon buleuen, nyang kalon buleuen nyan ureuëng nyang bisa dipeucaya, dan lheueh nyan ataupun deungon sempurna buleuen Syakban 30 uroe. Jadi buklam ditamong Syakban, uroe nyoe 1 Syakban. Ya, meunyoe teukeudi uroe nyoe geutanyoe hana tapuasa, teungoh meunyoe ék puasa tu uroe. Bak teungoh uroe Senin. Meunyoe ék, bék teupaksa di teumpat nyang buet sunat. Ha, malah sabe bék jih. Ha, teungoh ék tapi-tapi, tapi kon. Tapi berupaya untuk bisa talaksanakan, tapuasa nyan talaksanakan. Bibi. Tapi ka han ék cit tapuasa, ya, nanti droe hana mampu tapuasa, hana mampu macam. Bisa saja memang hana mampu droe karena kesehatan dan sebagainya, ataupun hana mampu tapuasa karena kesibukan. Ya, kan? Boleh juga. Tapi peue cit beusayang di ureuëng puasa. Ya, beusayang di ureuëng puasa. Maka di teupeu, oh, jih nyoe si popular nyoe puasa 1 Syakban. Dipuasa dua, dipuasa lhée, beusayang. Ka han ék taseudiakan ngon buka puasa, tapi beuweueh até meunan nyan ka na pahala gitu. Nah, bék takheun nyan kai peusaleh-peusaleh droe jak puasa. Nah, jadi ka han ék tapuasa gitu, tadukung gob nyang puasa, bék takeucam. Ya, kan? Nah, nyan peue na neugara tanyong nyan? Nyan dua boh. Jadi meunyoe tanyong di gob bak droe, peue seubab meuwajibkan geutanyoe tapuasa? Jawaban jih salah satu dari dua. Deungon seubab na ureuëng kalon buleuen ataupun ka sempurna buleuen Syakban 30 uroe. Cuman bunoe tanyoe ka tapeugah na ureuëng kalon buleuen. Nah, mapat teupeue nyang na ureuëng kalon buleuen, ikutilah pengumuman pemerintah. Nah, makanya watée tapeugah, nyoe di geutanyoe tapuasa taikot pemerintah. Tapuasa nyan kan taikot seumborono beuna. Nah, karena pemerintah nyan geupeugét pengumuman puasa ngon hana puasa berdasarkan kalon buleuen. Nah, man kalon buleuen nyan kadang-kadang hana deuh bak teumpat geutanyoe, na deuh bak teumpat laén. Nyoe lagée geutanyoe sidroe di Lamara, pat teupeue deuh buleuen hana. Nyang takalon. Lalu keudroe di rumoh pat takalon. Nah, maka jih geutanyoe beutapeucaya keu gob-gob pengumuman. Nah, soe nyang peugah pengumuman? Pemerintah. Teuma meunyoe pemerintah hana tapeucaya lé, soe nyang tapeucaya lom? Nah, maka jih watée geupeugah pengumuman lé pemerintah, tanyoe tapuasa. Nyan kon taikot pemerintah nyang salah. Kon taikot pemerintah, pemerintah nyan tukang peugét pengumuman berdasarkan ka deuh buleuen. Nah, jadi nyang tapuasa kenapa? Sebab deuh buleuen. Pat deuh, sideh di Surabaya, pat deuh, sideh di Bandung, pat deuh di Riau, pat deuh di Palembang, pat deuh sideh di Makassar. Nah, jadi teutap tapuasa itu deungon sabab deuh buleuen. Mapat teupeue buleuen nyang ka deuh deungon jipeugét pengumuman di pemerintah. Nyang ka tuntas na. Meunyoe ada nyang peugah na, hai nyoe tapuasa ngon taurot raya dan ikot pemerintah. Nyang ka dipeugah Abu bagi moto bel merah lagi peugah lagi nyan. Kon masalah bel merah kon nyoe. Masalah hukum agama lagi nyan. Nyoe lagée awak droen. Lôn kira awak droen biasa watée neujak neuwoe teuk. Peue nyang neupeugah? Geupeugah lé Abu Faisal nyan keuh. Padahai peue nyang Abu Faisal peugah dalam kitab nyoe? Lôn kon hanya membaca mantong ata lam kitab nyoe. Nah, tapi awak droen neupeugah, geupeugah lé Abu Faisal bunoe-bunoe jeuet nyan, lagée bunoe neupeugah. Tapuasa deungon taikot pemerintah. Tapi sebenarnya kon taikot pemerintah. Tapuasa itu deungon takalon buleuen. Tukang peugah deuh buleuen adalah pemerintah. Nyoe dan peugah lagi, nyoe awak nyan pasti nak peugah bangon. Geupeugah kamoe mubuet buklam sideh bak meunasah, peugah lé Abu Faisal, sebab wajéb tapuasa deungon dua macam. Ka na peugah lôn ka. Nah, tapi nyang hakikat jih kon lôn. Nah, nyang hakikat jih kon lôn geupeugah dalam kitab nyang geutanyoe beuet nyoe. Lôn tukang baca. Man neupeugah lé droen lôn tukang peugah, na salah hana. Tapi hakikat jih kon. Nah, nyoe untuk mengantarkan bunoe bék watée tapeugah pengumuman nyoe tapuasa, taikot pemerintah, tang-tang memang adat pemerintah pungo pih taikot. Kon. Nyang ka kan? Ka, watée ka deuh buleuen ataupun ka sempurna buleuen Syakban 30 uroe, soe-soe nyang untuk jeuet puasa. Nah, soe-soe ureuëng nyang wajéb puasa. Nah, geupeugah sinoe nyang wajéb puasa, nyang peurtama ureuëng nyan beu-Islam. Nah, beu-ureuëng Islam. Berarti watée geupeugah beu-ureuëng Islam, ureuëng kafir hana wajéb puasa. Ureuëng kafir hana wajéb puasa. Hana wajéb puasa ureuëng kafir dalam dunia nyoe. Adapun besok di hari akhirat, tetap puasa itu dituntut lé Allah. Lam puasa maka hana wajéb, karena dia tidak mengucap dua kalimah syahadat sebagai landasan pintu bagi ibadat-ibadat. Jadi hanjeuet. Itu yang pertama. Jadi meunyoe ureuëng nyang kafir, nyan hana sah puasa. Ka. Yang kedua adalah ureuëng nyang berakal. Ureuëng nyang sehat akal. Makanya ureuëng pungo hana wajéb puasa. Pungo toh nyang hana wajéb puasa? Pungo nyang hana terlibat droe nibak pungo. Bagaimana? Pungo li nazilatin. Pungo nyang semata-mata geubri lé Allah, itu yang tidak mewajibkan puasa. Adapun ureuëng nyang pungo karena keterkaitan ngon usaha jih, maka nyan wajéb puasa ateueh jih. Peue makna wajéb puasa ateueh jih? Geutuntot di Allah Taala di uroe akhirat, hana jipuasa. Tapi jih hana jipuasa sabab pungo. Jadi puasa nyan peue na gratis keu ureuëng pungo. Meunyoe pungo nyan li nazilatin, karena Allah semata-mata nyang bri, maka nyan gugur tuntutan. Tapi meunyoe pungo nyan karena ada keterkaitan dengan usaha jih, maka puasa nyan hana gugur. Ka. Watée geukheun beurakal, ureuëng pungo nyan hana akal. Lewat bahasa geutanyoe, ureuëng pitam hana akal. Nah, kan? Ureuëng mabök hana akal. Ureuëng teungeut hana akal. Sidroe ureuëng teungeut 24 jeuem buleuen puasa. Geuéh lheueh seumayang mugreb, jaga geumugreb sigoe teuk. Nyan na wajéb puasa nyan keu gobnyan tuwoe hana. Bak teungeut. Ha, tapi bék na ureuëng pungo. Ha, jadi ureuëng teungeut nyan hana wajéb puasa keu gobnyan. Tapi beuteungeut 24 jeuem. Ha, hana wajéb puasa. Cuman meunyoe dalam buleuen puasa le taéh, dalam buleuen puasa, puasa ka na, ka lheueh taniet, ka dumpeue-dumpeue, tapi taéh na 8 jeuem siuroe. 8 jeuem nyan 5 jeuem taéh, 3 jeuem tapuasa. Ataupun 6 jeuem taéh, 2 jeuem nyang teurasa puasa. Sah puasa, sah. Cuma hana göt. Kureueng pahala geubri lé Allah. Sabab teungeut, hai walaupun na hadis Nabi nyang menyatakan naumus shaim ibadatun. Teungeut ureuëng nyang berpuasa nyan ibadat. Nyan toh teungeut ureuëng nyang berpuasa ibadat apabila di gobnyan meunyoe jaga hanjeuet ibadat. Nah, meunyoe gobnyan jaga hanjeuet keu ibadat, nyan leubeh göt jaéh jeuet keu ibadat. Tapi meunyoe geutanyoe jaga jeuet keu ibadat, nyan leubeh göt jaga, bék na alasan teungeut. Tanyoe meunyoe jaga, tajak mita nafakah daripada keuluwarga, nyan hana göt éh. Dan nyan kon makna naumus shaim ibadatun. Nyan nyang göt bagi gobnyan jaga, jak mita raseuki, wajéb woe nafakah rumoh. Sidroe ureuëng di gobnyan meunyoe jaga, teuk babah geuh ribah gob. Meunyoe jaga nyan teuk haba meufitnah gob. Nyan bak gobnyan leubeh göt éh. Nyan nyang naumus shaim ibadatun. Ka. Bunoe hana wajéb puasa ateueh ureuëng pitam. Hana wajéb puasa di ateueh ureuëng pungo. Ureuëng pitam, ureuëng pungo. Pakon hana peue nyoe? Meunyoe ureuëng pungo tiep saát, sijeuem pungo, sijeuem puléh. Ikhan uroe pungo, tiga uroe puléh. Ureuëng pitam 2 jeuem pungo, 2 jeuem pitam, meuteuk ka puléh. Nyan peue na wajéb puasa? Ha, kan? Meunyoe teukeudi pitam gobnyan hana that treb, seukeudar 15 menit lheueh ka puléh, nyan teutab puasa nyan hana bateue dan wajéb puasa ateueh gobnyan. Tapi meunyoe pitam nyan ikhan uroe, nyan maka puasa nyan hana wajéb ateueh gobnyan. Meunan cit bunoe teukeudi ureuëng nyang mabök lagée nyan cit. Bana cit ureuëng nyang pungo lé gobnyan kan, kon ban siuroe pungo, tapi beutôi-beutôi pungo. Sabab teuk ladôm na cit ureuëng pungo-pungo trok bak watée seumayang. Asai ka lheueh seumayang ka seuhat. Nyan han jeuet ngui lagée nyan. Pungo sengaja. Tapi memang na teuk ureuëng pungo teugantung ngon watée. Lagée geutanyoe sakét migrain. Sakét migrain nyan kon pungo tok-tok. Seuleusai ka seuleusai. Ha, poh 12 uroe ka lheueh migrain nyan ka puléh. Ha, jadi nyoe na cit ureuëng pungo. Na nyang pungo-pungo mantong kadang. Ha, jadi meunyoe teukeudi le watée pungo, maka nyan hana wajéb puasa ateueh gobnyan, Tapi meunyoe dit watée pungo, wajéb puasa teuh. Berbeda ngon seumayang. Pakon? Karena meunyoe seumayang limong boh watée siuroe simalam. Dan watée jih meubagi-bagi. Tapi meunyoe puasa hana meubagi-bagi watée. Mulai daripada watée taimsak hingga azan magrib, nyan saboh watée. Hana meubagi-bagi. Makanya meunyoe hana treb pungo, berarti puasa gobnyan nyan teutap sah, tapi meunyoe treb pungo, nyan hana jeuet puasa. Hana wajéb puasa ateueh gobnyan. Na peue na keuneuk tanyong? Jeuet, meunyoe keu jeuet, jeuet. Ha, meunyoe keu jeuet, jeuet. Ha, teuma neutanyong bék jeuet, ék göt. Nyan keuh, nah, jeuet, meunyoe keu jeuet, neutanyong jeuet. Ha, teuma meunyoe göt, ék göt. Nyan untuk menentukan göt hana göt nyoe sangat terkait ngon geutanyoe. Nah, meunyoe geutanyoe na keuwajiban laén, nah, nyan hana göt taék. Hana göt, meusti jak laksanakan keuwajiban laén. Toh keuwajiban laén, meunoe tajak mita nafakah lé ureuëng agam. Nah, ngon teupot na ngon tabloe buka puasa. Nyan gobnyan wajéb jak mita raseuki. Hai keuh nyan lôn peugah beutôi lé. Mam nyang lagée droe inoe, nyan teuta ureuëng inoe, hana payah jak mita nafakah lé gobnyan, na ureuëng agam nyang mita nafakah. Ataupun hana lé ureuëng agam geutanyoe, tapi na péng geutanyoe pajoh. Nyang kalon bunoe, meunyoe watée jaga tamupat, bék göt ék. Tapi meunyoe jaga nyoe hana tamupat, jaga tameuratéb, jaga tabaca Quran, jaga tabeuzikir, nyan leubeh göt bék taék. Nyan terkait ngon keuadaan geutanyoe. Hai nyan, teumasok dalam malah geukheun. Teutapi daripada hana tameuratéb meunyoe hana taék, leubeh göt nyan. Tapi nyang leubeh göt teutap watée taibadat nyan, teutap tajaga keuadaban-keuadaban. Nah, watée tameuratéb, nyoe geuyue meuhadab kiblat. Nah, kan? Watée tabaca Quran, geuyue meuhadab kiblat. Geuyue beuzikir, geuyue meuhadab kiblat. Tapi geutanyoe hana mungken, ka hék that. Nah, ka bunoe kon tameuratéb sira taduek, tabaca Quran sira taduek, ka hék. Meunyoe tameuratéb sira taéh, jeuet. Hana buku. Tapi nyang bék, leumong hana, sapeue hana, sira duek hai meuratéb. Barô meuratéb sira éh, jeuet cit tapi hana göt. Nyang buleuen puasa teutap beurlaku kaedah. Peue kaedah? Bahwa naumus sibahi yurisul faqra. Éh lheueh seumayang suboh nyan meupusakai keupada gasien. Nah, nyan hana beurlaku bunoe naumus saim ibadatum. Meunan peugah, "Pakon ka éh lheueh seumayang suboh?" Hai naumus saim ibadatum. Naumus saim ibadatum nyan bak watée kailulah. Watée poh 10 sampai poh 12. Nyan adat buleuen puasa pih lagée nyan cit. Bék na alasan, ka ada. Éh lheueh seumayang suboh, nyan meunyoe na seumayang suboh. Meunyoe hana seumayang suboh, kon gasien. Cit papa. Yurisul faqra. Naumus sibahi yurisul faqra. Éh lheueh seumayang suboh, nyan meupusakai keupada papa. Gasien. Nyan bék. Jadi, kiban cara lheueh seumayang suboh, bék teungeut. Taupayakan, bèk teuneuk. Tajak-jak, tabeuzikir sira tajak. Bèk tabeuzikir sira taéh teungeut. Nyan cara jih untuk bèk teungeut nyan pulang bak droe maséng-maséng. Ha, peue geutanyoe rhah pingan, kan? Peue geutanyoe simatok, peue tasiram bungoe, teuseurah. Nyang peunteng geupeugah lé Rasulullah, teungeut lheueh seumayang suboh hana göt. Cara bèk teungeut nyan hana geupeugah, teuseurah bak geutanyoe maséng-maséng. Peue taéh u, teuseurah. Nyan hana geupeugah nyan. Nyang geupeugah mantong bèk teungeut lheueh seumayang suboh, peue? Jak asmara suboh nyan göt. Tapi deungon keuteuntuan, watèe tajak asmara suboh nyan, bèk mupat keu gob. Bèk komen keu gob. Bak babah beuzikir. Bèk ceurita baroe ho kajak ikah. Nah, nyan bèk nyan jak ceurita. Nah, jadi seukeudar geutanyoe untuk menghilangi bèk sampai teungeut lheueh seumayang suboh. Tajak-jak teuh. Teuma biasa bak tajak-jak nyan pih sinan jeuet upat. Jadi kon hana göt lheueh seumayang suboh, kon hana göt jak-jak. Peue pasai? Jak-jak itu bagus. Tapi nyang hana göt watèe tajak-jak biasa meuupat. Nyan keuh. Mangka lewat honda gob ka na peugah. Lewat manok gob ka peugah. Nyan keuh. Karena geutanyoe, peue kheun, pintu kejahatan, ya kan, pintu kejahatan itu diawali pada penglihatan. Kebanyakan jih pintu kejahatan itu, yaitu melalui penglihatan. Nyang kebanyakan. Watèe takalon lewat honda gob, nyan langsung ka meupeugah. Makanya ureueng nyang sakét mata hana peureulèe ubah sapeue nyang hana kalon honda gob. Mangkon tajak taeu iték gob ka meupeugah. Di mata. Jadi kon hana göt keumalon. Ma meunyoe takeumalon deungon takalon menjadi meutamah iman geutanyoe keupada Allah, pakon bèk. Mangkon takalon iték, takalon iték, "Ya Allah, ya Tuhanku, makhluk Allah, geupeugöt ya Allah." Ya. Nyan göt lagèe nyan. Tapi bèk watèe takalon iték, nyan kon iték takalon, takalon ureueng po iték. Ha, nyan hana göt. Jadi meunyoe takalon iték, iték tok kalon, bèk takalon ureueng po. Sebab mangkon takalon ureueng po, kalon teumupat. Nyan ureueng po jih nyan hana peudeuh-peudeuh iték. Nyan ka meunan aku. Aku dah peugah ureueng po iték. Man di rumoh hana neujak-jak. Di rumoh hana neupeubuet-buet. Ha. Hana alasan untuk jeuet teungeut lheueh seumayang suboh. Teuseurah. Nah, bèk na alasan. Jadi, hana alasan untuk seumayang tahajud malam. Lheueh seumayang suboh. Hanjeuet keupada kitab. Sidroe ureueng geumeulasan, "Ilôn lôn éh lheueh seumayang suboh, supaya jeuet lôn seumayang, jeuet éh lôn beudôh tahajud untuk malam." Hanjeuet. Teutap meukruh éh lheueh seumayang suboh. Ha, nyang alasan untuk seumayang tahajud malam, éh watèe qailulah. Ha, éh nyang kon bak watèe geularang. Ha, watèe lheueh uroe, lheueh poh 2 taéh teuh, ha, lôn éh dan seumalam, ya Allah, ya Tuhanku, jeuet lôn seumayang, jeuet éh lôn beudôh seumayang tahajud nyan meurumpok pahala éh nyan. Taéh lheueh seumayang suboh, ya Allah, ya Tuhanku, ya lôn éh lheueh seumayang suboh, supaya éh lôn seumayang tahajud seumalam. Nyan hana nyoe. Teutap han meurumpok pahala niet nyan. Sabab pakon? Éh lheueh seumayang suboh geularang. Batas teuh jih. Batas jih 'oh poh 9. Lheueh seumayang suboh 'oh poh 9. Nyan poh 10 ka itamong watèe qailulah. Nyan ka jeuet éh. Seubab-seubab gadôh ie seumayang teubiet geunteut. Tajak toh ék, tajak toh ié, teuseuntuh ngon ureuëng agam. Nyan seubab-seubab bateue seumayang. Berarti ka tatoh ék ka bateue seumayang, cok laén. Jadi nyan bateue ie seumayang bunoe. Meunyoe takeuneuk ibadat lom lheueh nyan, teutap payah tacok uduk nyang barô. Kiban? Oh, meunyoe tameuratéb hana wajéb cok ie seumayang. Meuratéb nyan hanya sunat tacok ie seumayang. Meunyoe beuet jeuet asai bèk tamat Quran. Ie seumayang nyan teukait ngon mat Quran, kon teukait ngon baca Quran. Ureuëng jak meusamadiang, pajan cok ie seumayang. Baca Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Boleh. Nyang hanjeuet baca Quran, ureuëng meujunub, ureuëng beurhaid, ureuëng beurnifas. Nyan hanjeuet baca Quran. Watée geukheun hanjeuet baca, mat leubeh lom. Tapi ureuëng nyang kon beujunub, kon beurhaid, jeuet baca Al-Quran, hanjeuet mat. Jeuet, hana tamat tabaca jeuet. Hana ie seumayang lagée nyoe inoe deungon taduek, ie seumayang hana sapeue hana. Tameusamadiah jeuet. Hana beutôi. Sabab untuk baca Al-Quran hana disyaratkan beuna uduk. Tapi untuk mat Al-Quran disyaratkan beuna uduk. Lheueh seumayang suboh poh 7. Nyang tapeugah rata-rata poh 7 peugah. Tapi kadang-kadang kon na 6.30, na poh 6, na kan. Meunyoe buleuen puasa tapeuruntukkan, na nanti meunyoe lôn ka lagée nyan, kadang awak droe lagée nyan, kadang hana keugiatan laén. Neupeuruntukkan sijeuem untuk baca Al-Quran. Nyan leungkap igoe. Sijeuem neubaca Al-Quran, nyan insya Allah adak beukrek-krok that tabaca, nyan ka tamat saboh juz. Keucuali memang brat teuhanjeuet, nyang laén ceurita. Tapi adak lagée kaméng jak lam batée, meunyoe sijeuem tamat sijeuem. Sijeuem. Meunyoe ureuëng nyang ka lancar nan siteungoh jeuem, ka sijeuem. Meunyoe treb that. Tapi bak takira-kira, nyoe tan treb that keu hana. Nah, kan. Wajéb lagée nyan, sijeuem. Sijeuem lheueh seumayang suboh. Nyan ureuëng-ureuëng nyang ka rutin, nyan meukalon. Ureuëng-ureuëng nyang ka rutin baca Al-Quran, kon hafalan, geuhafai hana, tapi kareuna ka biasa sabe geubaca Al-Quran, nyan lam buleuen puasa trok limong goe ék tamat. Nyan padahai keusibukan laén na, keu lheueh seumayang suboh dah. Keu lheueh seumayang suboh meunan geuduek siat. Meunyoe sijeuem ka dua jeuem. Tamat limong goe. Nyoe ureuëng nyang ka rutin baca Al-Quran, nyang kon nyang hafai. Nyoe peureuti awak hafai 30 juz, nyang ka limong, 10. Maka bagah that tajam lidah, ka meupluh-pluh tak payah hafai. Tapi bèk tateubai, han teubai that, nyan bèk takalon-kalon. Kalon nyoe sediakan watèe, ya kan? Dalam kesibukan. Insya Allah. Lagèe nyoe tabaca surah Yasin. Karena ka teubiasa tabaca surah Yasin, ka hana trok 15 menit. Karena ka biasa. Tapi bagi ureuëng nyang hana biasa, itu kan juga. Peue lom? Ka. Nyang keutiga, ureuëng nyang sah puasa, yaitu nyang suci daripada haid dan nifas. Ha, ureuëng nyang suci daripada haid dan nifas. Jadi, bék na haid, bék na nifas, nyan sah geupuasa. Cuman geutanyoe jinoe kan kana alat bahwa bisa menunda halangan bagi ureuëng inong. Nyan dalam puasa peue göt untuk geutunda supaya bék tinggai-tinggai puasa? Hana göt. Keucuali nyang göt untuk jak haji dan jak umrah. Nyan göt tatunda. Karena jih resiko nyang ditimbulkan apabila geutanyoe berhalangan dalam suasana geutanyoe jak umrah dan tajak haji brat that. Tapi meunyoe puasa hana resiko sapeue. Makanya hana göt ureuëng karena karir lam buleuen puasa geujak tunda halangan supaya bék payah kada-kada nanti. Nyan hana göt. Nyang göt biarlah lagée alam. Nah, ka halangan 7 uroe ka bék puasa, tapi lagée alam. Lagée berlaku bak alam. Jadi nyang göt. Tapi meunyoe tajak haji ngon tajak umrah, nyan ka lagée tapeugah wajéb. Untuk jinoe tajak tunda, itu halangan bagi ureuëng-ureuëng nyang mantong dalam masa berhalangan. Nah, haid dan nifas nyoe, nyoe berbeda bunoe ngon pita. Berbeda bunoe deungon pungo. Meunyoe pungo bunoe na geukalon watée. Meunyoe watée jisiat pungo, maka hana bateue puasa. Tapi meunyoe haid ngon nifas hana lagée nyan. Teukeudi simeunét teuk keuneuk buka puasa, datang halangan, teutap bateue puasa. Nah, teutap bateue puasa. Walaupun simeunét teuk, bateue puasa ban saboh. Ataupun bak awai trok, teutap bateue puasa. Nah, baik haid ataupun nifas. Ka, jadi nyang sah puasa, nyang peurtama ureuëng Islam, nyang keudua ureuëng beurakal, nyang keulhée yaitu beusuci daripada haid dan nifas. Dan nyan hana bak ureuëng agam, khusus keupada ureuëng inong mantong. Keuempatnya, peue nyang keupeuet, yaitu barô sah tapuasa beuna taniet. Nah, beuna taniet. Pat taniet? Malam phon teumpat jih. Tieb malam sigoe niet, tieb malam sigoe niet, tieb malam seukali niet untuk puasa. Beuna taniet. Niet nyan pat? Lam até. Nawaitu shauma ghadin lafaz. Nyang niet lam até, peue taniet? Nyan kheueh makna daripada nawaitu nyan. Sengaja lôn peubuet peureulée puasa Ramadhan, nyan beuna. Sengaja beuna, peureulée beuna, Ramadhan beuna. Singoh uroe adak hana pih jeuet. Bak puasa teuh hana malam. Nah, sengaja lôn peubuet peureulée puasa Ramadhan. Nyan beuna lam até. Nyan keuh nyan makna nawaitu shauma ghadin. Nyan niet. Nah, cuman, kiban cara taniet? Kasad, ta'rad, ta'yin beuna. Malam phon, nah, geutanyoe beuna dua macam taniet. Malam peurtama, saboh niet keu ban sira, saboh niet keu ban asli. Kiban cara taniet? Nyang peurtama, malam phon neuniet saja lôn puasa, yaitu ban sibuleuen puasa Ramadhan nyang geupeuwajéb lé Allah thon nyoe. Ban sibuleuen. Niet bak phon. Ka saboh. Lheueh nyan taniet lom untuk singoh, saja lôn puasa peureulée Ramadhan. Nyan tieb-tieb malam, tieb-tieb malam. Peue lôn peugah bunoe niet nyang sibuleuen nyan untuk ban sira? Karena na peundapat Imum Malik dan Imum Hanafi nyang di gobnyan geupeugah jeuet taniet bak malam phon untuk simalam, untuk sibuleuen. Di Syafi'i nyan jeuet nyang beutieb-tieb malam niet. Nah, makanya malam phon dua macam taniet. Teukeudi singoh bak 15 puasa ka tuwoe taniet beurdasarkan Syafi'i. Alah beuklam ka tuwoe kuniet. Ya, maka ka lheueh taniet bak mazhab jih. Maka puasa geutanyoe teutap hana payah taqadha. Jeuet malam phon geusunatkan bak geutanyoe dua model taniet. Taniet untuk puasa sibuleuen Ramadhan, dan taniet untuk puasa 1 hari 1 hari. Nah, dua ni. Meuntée umpama pakon jeuet taikot-ikot keunan bak seumayang jeuet taikot meunoe, karena meunyoe bak puasa nyoe antara syarat dan rukun puasa di antar mazhab nyan sama. Nah, meunyoe seumayang nyang berbeda. Antar mazhab nyan bak seumayang beda, beda syarat, beda rukun. Tapi meunyoe bak puasa hana, tatanyong bak Imam Malik, peue syarat puasa? Meunan niet. Peue nyang meubuka puasa? Pajoh, sama mandum. Jadi maka jih jeuet tataklid. Mapakon lagée nyan, teuma? Karena lé mazhab Malik ngon mazhab Hanafi, di gobnyan puasa sibuleuen nyan saboh puasa. Lé mazhab Syafi'i siuroe saboh puasa. Nyan membedakan. Makanya lé Imam Syafi'i siuroe sigoe niet, sabab siuroe saboh, siuroe saboh. Lé Malik deungon Hanafi ban sibuleuen nyan saboh puasa. Meunyoe lagée nyan, Abu, bah taniet saboh mantong. Malam phon, tacok mazhab Malik jeuet, hana peue-peue, göt. Jeuet cit lagée nyan mantong. Tapi na resiko, peue resiko? Teukeudi malam keu-29, uroe keu-29, meutabuka teuk puasa hana udhur. Tabuka galak-galak teuh, karena sie mak meugah. Nah, tabuka dah, hai puasa lé ureueng buka puasa. Sedangkan taniet malam phon. Tiga. Nyan payah taqadha bak 30 uroe. Sebab pakon? Sama lagée rusak seumayang luhô bak rakaat geupeuet. Keu payah tameulahi bak awai. Bak nyan saboh, saboh seumayang. Ya, ban nyan. Tapi meunyoe mazhab Syafi'i hana, siuroe tabuka, siuroe qadha. Peue keuh tasengaja, peue keuh kon. Nah, nyan resiko jih. Jadi, bèk takalon nyang mangat mantong. Dan nyan niet bak puasa, teumasok niet bak ibadat-ibadat nyang laén, bandum dali jih saboh. "Innamal a'malu binniyah." Hanya saja keubanyakan buet itu beuna taniet. Nyang bèk neujak mita, neujak tanyong, neujak bloe, toh hadih Rasulullah nyang geupeugah wajéb niet bak seumayang, hana. Toh hadih Rasulullah nyang geupeugah wajéb niet bak puasa, tidak ada. Tapi banmandum hadis wajéb niet bak puasa, innamal a'malu binniyat. Soe wajéb niet bak puasa? Berdasarkan hadis jih, ulama. Mita-mita na beuna hadis Nabi nyang geuyue niet bak puasa, hana. Saboh hadis nyan, "Innamal a'malu binniyat," ubé na buet ibadat nyang terkait deungon niet nyan tok hadis. Hana leubeh. Bèk na jalan mita laén, hana. Jadi na buet ibadat 1000 boh nyang terkait deungon niet. Dalil jih toh, "Innamal a'malu binniyat." Soe ikat antara 1000 boh buet nyan deungon hadis nyoe? Ulama. Di hana ureueng laén paikat ulama. Nyang keujeuet payah deungoe ulama. Ulama toh, hai ulama nyang warasatul anbiya. Toh ulama nyang warasatul anbiya, nyang ka jeulaih ata nyang awai-awai. Nyang dudoe nyoe kalau teutai. Maka jih geutanyoe taikot ureueng awai. Baca kitab nyang ka geutinggai lé ureueng awai. Bèk taikot ata ureueng dudoe nyang gohlom teuntèe. Bak ureueng awai ka pasti, al ulama'u warasatul anbiya, nyan bak ureueng awai ka pasti duek ata nyan. Nyoe jinoe ka ulama politik duek. Ulama bermusim. Ha, ban keunan. Makajih bèk taikot ureueng inoe. Ikot ureueng awai. Ha, nyan ka jeulaih. Al ulama'u warasatul anbiya nyan ka beutôi. Nyan Imam Syafi'i warasatul anbiya, Imam Malik warasatul anbiya, Imam Ahmad bin Hambal warasatul anbiya, Hanafi warasatul anbiya, nyan ka pasti. Makajih taikot ureueng nyan, karena Nabi geuyue ikot ureueng nyan. Geutanyoe jinoe peue tabaca ata ureueng nyan. Ban keunan. Tabaca ata ureueng nyan. Inoe padé na. Inoe kon karena ikot lagèe kamoe. MPU, Majelis Permusyawaratan Ulama. Peue teuntèe nyan nyang dalam Majelis Permusyawaratan Ulama kamoe nyoe warasatul anbiya kon? Kon teuntèe. Nyang keujeuet meunyoe tateunak ulama, murtad. Tapi meunyoe tateunak sidroe-droe ureueng, kon teuntèe murtad. Nyang keu ulama budok that nyang murtad. Pakon? Karena meunyoe takheun ulama budok, na nyang warasatul anbiya lam kawan nyan. Teutab umum ulama. Wéh, takheun ulama budok neuniet keu lôn, nyan hana teuntèe murtad droe. Nah, di tapeugah, tacerca ulama secara umum nyan talawan hadis Nabi. Tapi meunyoe per orang gohlom teuntèe. Ha, gohlom teuntèe. Gohlom teuntèe, gohlom teuntèe droeneuh teunak lôn. Neukheun keu lôn barang peue, nyan hana teuntèe jeuet keu murtad droe. Pakon? Kadang-kadang lôn kon warasatul anbiya, kon hana itamong lam hadis Nabi. Maka hana murtad. Tapi meunyoe teukeudi tateunak ureueng nyang ureueng nyan itamong dalam hadis Nabi, maka nyan murtad. Ya, hati-hati that. Bèk takheun-kheun barang peue lagèe nyan. Tak iya mantong. Mahal dia peue. Dan inoe nyang tukang kheun keu ulama, ureueng hana seumayang. Geucap bah. Tukang nilai gob, tukang nilai awak musabaqah, ureueng hana jeuet baca Quran, geucap dudoe. Kiban geutanyoe tapeugah droe keu hakim nyan, geutanyoe hana ahli. Deh ka keu dia barang gasoe tukang nilai baca Quran. Iya. Watèe takalon dalam rukon puasa, hana pajoh saho. Hana. Jadi, pajoh saho nyan sunat. Jadi, adak hana tapajoh saho that, hanjeuet keu alasan hana puasa. Sabab pajoh saho kon rukon. Sunat tapajoh, baik göt. Hana tapajoh, teutap wajéb puasa, sabab kon rukon puasa. Jadi, hanjeuet keu alasan bagi peugah hana puasa, alah hana pajoh saho, hanjeuet nyan. Kiban? Kon, hana. Hana rukon seumayang, rukon puasa pajoh saho hana. Nah, nyang na rukon puasa beuna taniet. Nyang nyan nyang na. Di pajoh saho nyan hanya sunat untuk menghasilkan pahala mantong juga, walau bijur'ati ma'in, walaupun dengan seteguk air. Nanti kita ka teulat that jaga. Gohlom diazan, ka teulat that jaga. Nyan untuk menghasilkan sunat pajoh saho jieb ié mantong. Saboh teugok ka jeuet. Ka hasil pahala saho. Ataupun na boh kurma, pajoh boh kurma mantong sineuk ka jeuet. Nyan jih geutanyoe watèe buleuen puasa kan. Nyan neuseudiakan makanan-makanan nyang kira-kira jih protein jih tinggi. Makanya di rumoh neukeubah boh kurma. Kadang-kadang teulat jaga sigoe-goe, pajoh ju boh kurma lé aneuk, insya Allah ka sép. Boh kurma. Nyang leubeh-leubeh meunyoe boh kurma ajwa, boh kurma Nabi nyan. Nyang kualitas jih cukup göt, protein jih cukup tinggi. Boh kurma. Makanya watèe kondisi geutanyoe kadang-kadang teulat jaga sigoe, ka na peusiapan boh kurma. Pajoh ju lhèe neuk, jieb ié mantong saboh teugok ka seuleusai. Ka beurtahan insya Allah. Bèk tabloe boh kurma nyang sikilo 10 ribèe. Nyan dalam guni nyan, nyan hana peugah deh. Bukan dia lupa pajoh boh kurma han troe-troe, kenapa pandai troe? Boh kurma lam guni nyan, sikilo 10 ribèe. Nyan. Bloe. Meunoe ju geudapat péng geubacut-bacut. Untuk buleuen puasa nyan geubloe nyang istimewa-istimewa. Nyang meuhai-meuhai geubloe bacut. Pakon? Tapi bèk tabloe meuhai nyan kana untuk keumewah-mewahan, kon nyan tanyoe. Tabloe nyang meuhai-meuhai nyan untuk beu-ék taibadat bak Allah. Pakon? Karena deungon seubab tatasaruf harta nyang le, maka Allah geubri pahala cukup le buleuen puasa. Makanya tapeuguna. lôn tanyong. Hai meunyoe tabuka puasa barangkapeue na pahala teuh nyan. Hana meusti ngon boh kurma. Adak ngon boh meuria pih na pahala. Nah, nyang penting beuna taniet nyang teuiek taibadat. Cuman barô boh kurma nyan jih na fadilah-fadilah tertentu, gét untuk kesehatan nyan boh kurma nyang gét. Bék boh kurma lam guni nyan. Boh kurma nyang gét. Toh boh kurma nyang gét, nyan keuh salah satu jeuneh boh kurma nyang gét nan jih ajwa. Ajwa nyan jinoe meunyoe tabloe bak distributor jih 300 ribée sikilo. Meunyoe tabloe bak awak meukat nyan 380 sikilo. Nah, nyan kurma ajwa. Kurma ajwa nyan jameun dasar jih kurma nyang geupula lé Rasulullah. Nah, boh jih paneuk-paneuk ubé binoe. Hana bloe banda, pane na tajak meukat Samahani, soe bloe Samahani. Pakon meunyoe bajée tajak jak bloe banda bajée. Maksud lôn meunyoe geutanyoe na péng, ya, lam buleuen puasa nyan tamita lah makanan nyang istimewa, tapi tujuan geutanyoe kon beumewah-mewah, beujeuet untuk beribadat kepada Allah. Tabuka puasa ngon boh kurma jua meuhai geubri pahala di Allah, sabab tabuka puasa nyan untuk ridha Allah. Nyan. Tapi meunyoe hana, bék cit jak meuutang. Bék meunurot na. Tapi geutanyoe nyang na péng bék tapeutreun tingkat droe ureuëng gasien. Ha, di ureuëng gasien nyang hana péng bék geupeue droe tingkat ureuëng kaya. Kan? Ha, kan? Beusesuai lagée keuadaan. Ha, kan? Udeb nyoe bék tapaksakan, baik tapaksa nyan untuk tapeuék, juga tapaksakan untuk tapeutreun, hana göt. Udeb lagée biasa. Seusuai ngon kapasitas droe geutanyoe. Nah, ureuëng kaya hana göt di gobnyan geupakée bajée beukah. Ureuëng gasien cit memang nyan bajée keunan. Nah, ini meunurot droe. Bék geutanyoe kaya, tapi peugét-peugét droe lagée ureuëng gasien. Di ureuëng gasien geupeugét-peugét droe lagée ureuëng kaya, nyan pih hana. Karena banmandum akan meularat. Ureuëng jahé geupeugét droe geupakaian ureuëng além pih hana. Di ureuëng além geupakée pakaian ureuëng jahé nyan pih hana. Karena akan salah gob. Ureuëng jahé geupakée pakaian ureuëng além, salah gob. Ha, watée meurumpok kaya com-com jaroe lé ureuëng. Hana ureuëng jahé, karena pakaian ureuëng além. Meunan cit teubalek jih, ureuëng além geupakée pakaian ureuëng jahé nyan pih hana. Jadi, nyoe na peununjuk droe maséng-maséng, kan? Waza' cit fil makan. Jadi, meletakkan sesuatu sesuai dengan kondisi masing-masing. Kiban? Nyan teugantung bak watée ipot. Meunyoe dipot nyan hana göt tuha, maka jih watée tho kreueh. Nah, tapi meunyoe dipot jih nyan watée tuha, maka watée tho jih leumbot. Nyan teugantung bak masa ipot. Ban? Nyan model jih macam-macam. Nyang namun nan jih nyan teutap ajwa. Ha, kan? Teuntang model jih ka macam-macam. Dadum eunteuk awai ipot, dadum ka teulat ipot. Lagée padé bak tanyoe cit. Padé, padé Samahani banmandum. Tapi dadum na nyang geukoh ka rumpok. Dan dum na geukoh mantong muda. Nah, nyan teugantung. Tapi watèe geukoh muda, ban peugah kon lé padé tamah aneuk, kon. Teutap tamah aneuk. Nah, kan. Juga proses itu. Laén teutap. Lagèe boh kayèe bak geutanyoe. Nyan aneuk miet, aneuk miet nyang ban lahé, aneuk miet nyang ban lahé. Nyan neuupayakan beuna sampai tujoh neuk aneuk kurma ajwaf nyan neujok keu aneuk miet nyan. Cara jih, panco-panco dalam ie. Jok, beuna tujoh neuk. Kon tiga. Tapi beuna sampai tujoh neuk. Karena na hadis Rasulullah. Peugah lé Rasulullah, soe nyang ipajoh kurma lôn nyoe tujoh neuk, nyan ureueng nyan geupeugah kana keukebalan daripada sihir. Nah, tujoh neuk kurma ajwaf nyan kana keukebalan daripada sihir. Dan hadis nyan pun nyan nyang dicok dalil keupada jeuet imunisasi. Nah, keukebalan geuboh sinan, geuboh makna, memang lagèe nyan makna. Dikebal daripada, ataupun tercegah daripada sihir. Tujoh neuk kurma ajwaf. Nyang laén keucil-cil. Nyang laén. Apeue lom, bak puasa, nyoe. Nyang keuh meunyoe hana taniet malam phon dua boh model bunoe, maka puasa uroe nyan geutanyoe hanjeuet ngui keu puasa. Payah takada singoh, tapi pajoh bu hanjeuet cit. Nah, teutap geutanyoe wajéb imsak. Ka tuwoe taniet puasa nyan hanjeuet ngui, tapi geutanyoe hanjeuet pajoh bu, wajéb imsak. Droe tapajoh bu, dosa. Puasa hanjeuet ngui. Kadang-kadang tuwoe taniet bukla. Tapi meunyoe na taniet malam phon dua macam, nyan ka jeuet tasadeue, hana payah. Oh, ka poh 11 uroe hana lôn niet bukla. Ingat ju, ka lôn niet bak malam phon. Nah, di uroe nyoe lôn puasa lagèe niet malam phon. Lanjut. Na pendapat nyang peugah taniet, na nyang peugah hana. Diingat mantong lam até bahwa nyoe ka lôn dong bak pendapat nyang peugah jeuet niet malam phon, ban sibuleuen. Apa dah? Lagèe nyan. Na nyang peugah jeuet taniet watèe uroe, taniet meuteuna. Lagèe lôn puasa peureulèe Ramadhan. Na nyang lagèe nyan. Tapi nyang penting kode jih malam phon beuna niet untuk sibuleuen puasa. Khilaf ulama, na nyang peugah meunyoe gohlom luho taniet dan hana tapajoh sapeue mulai watèe imsak. Ingat tu watèe luho, hana pajoh sapeue lom, taniet keu puasa. Nyan na ulama nyang peugah meunyoe gohlom luho taniet jeuet. Na ulama nyang peugah meunyoe watèe lheueh luho teuingat, nyan hanjeuet niet lé. Na ulama nyang peugah. Tapi nyang kuat toh, nyang kuat adalah adak lheueh luho jeuet taniet. Nah, cuma khilaf ulama lom teuntang pahala. Na nyang peugah meunyoe taniet poh 3 uroe, jadi nyang geujok pahala dari poh 3 ukeue. Na ulama peugah kon, adak taniet poh 3, nyang geujok pahala ban saboh uroe. Terserah. Tapi nyang penting jeuet tapuasa. Jeuet taniet. Masalah pahala kan bak Allah. Ya, diberi pahala. Nyan meunyoe puasa sunat. Meunyoe puasa wajéb. Teuk, watèe tamong buleuen puasa, malam-malam phon nyan dan göt. Nyan tanyoe bèk sampai dit na ureueng tanyong. Ha, kan, lheueh seumayang Isya, antara Isya ngon tarawèh, ka lheueh seumayang sunat ba'diyah Isya, watèe gohlom seumayang tarawèh, geupeurunoe niet lé Teungku Imum, nyan göt. Kheun ramé-ramé, "Nawaitu shauma ghadin," nyan göt. Nah, kana pakon nyoe peureulèe peurunoe reutak aneuk miet jih deungoe. Nah, göt tapeurunoe nyan, bèk deuh kadang nyan peue na geupeurunoe lé Nabi lagèe nyan. Tawak nyoe galak that lagèe nyan Nabi nyoe. Nah, hana payah nyan. Nabi nyan na geukheun alimu, kayak meurunoe lé kah. Hana geupeugah meurunoe lheueh seumayang Maghrib. Hana geupeugah meurunoe buleuen puasa. Hana geupeugah meurunoe buleuen Maulid. Untuk meurunoe teuseurah. Barang kapat, nyang peunteng meurunoe. Jadi tapeurunoe nyan göt nyan. Nawaitu shauma ghadin, kheun ramé-ramé. Bagus tu. Nah, untuk peurunoe aneuk miet nyoe. Kadang-kadang na cit ureueng tuha lagèe aneuk miet. Tapi bèk taniet ureueng tuha, niet teutap aneuk miet. Göt lagèe nyan. Tapi kon nawaitu shauma ghadin nyan, lafaz nyan kon nyan niet. Nyang niet teutap makna daripada nawaitu taba lam hati. Lafaz nyan untuk menolong geutanyoe tahadirkan makna lam hati. Nyang jinoe kon, jinoe kon geutanyoe, até geutanyoe beurasa seunang untuk itamong buleuen puasa. Bèk nyoe susah, cit duek rumoh, nyoe droe ka susah, ka susah, bèk itamong buleuen puasa. Nyan hanjeuet nyan. Jadi, "Man fariha bidukhuli Ramadan, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhara." Soe nyang meurasa geumbira untuk menyambut tamong buleuen puasa, geupeuamphon desya lé Allah nyang ubit-ubit, baik nyang awai ataupun nyang teurakhé. Jadi, bèk geutanyoe susah, bukan susah nyang karab tamong buleuen puasa. Bèk. Nah. Beuseunang ngon itamong buleuen puasa. Pakon? Karena Allah akan geubri pahala nyang banyak keu geutanyoe. Jadi, geutanyoe untuk tasambot buleuen nyang le that pahala Allah sediakan, beuseunang. Lagèe aneuk miet karab uroe raya kan seunang, bloe bajèe lôn cit. Nah, hai, meunan saja keu lagèe nyang beugöt, nyang keu lagèe nyang beugalak. Beugalak, untuk itamong buleuen puasa nyan beugalak. Pakon? Karena Allah disediakan pahala buleuen puasa. Meunyoe watèe dipudeb seureunèe nyan untuk imsak, nyan mantong jeuet, tapi nyan ka lam teupeu kunèng. Ka mulai payah hentikan. Berarti meunyoe bu nyang ka na lam babah, nyan silakan tuntaskan. Tapi nyang na lam pingan bèk cok lé. Ha, nyan keuh meunyoe mangat ka tabeudôh poh 3. Meunyoe mangat tabeudôh bak awai. Nyoe tapeugah keu gara-gara teulat jaga sigoe-goe. Nyan meunyoe ka yub seureunèe nyan, ka tanda imsak nyan ka lampu kunèng payah peuceupat. Lagèe geutanyoe takeuneuk jak bak jalan. Jadi, meunyoe ureueng agam, meunyoe guna geupiep rukok, nyan ka jeuet bok. Bèk na reuncana tarek meuhèe goe tu. Kiban? Ibuet tuboh, peue lheueh tuboh, peue gohlom tuboh? Ah, nyan mantong watèe imsak. Nah. Karena geutanyoe wajéb imsak deungon azan. Jadi imsak ngon api azan bèk azan di meulasah nyoe. Nyoe azan meulasah nyoe 5 menit lah. Nanti azan bak meuseujid raya. Bèk na peugah pakon ka pajoh bu lam azan di meulasah meuseujid raya ka. Meulasah geutanyoe hanjeuet bu nyoe, hanjeuet mat ka azan bak meulasah geutanyoe. Pakon? Karena gaji ureueng azan hana tajok. Adapun na jok 10 ribèe sibuleuen, peue gaji? Nyang tapeugah lé tanyoe, padum ka jok gaji ureueng azan 10 ribèe sibuleuen. Azan beuteumpat watèe, jak droe sigoe. Nyan teuka teumpat watèe ngon 10 ribèe gaji. Jok pèng. Nyoe seulama gohlom azan di meuseujid raya, azan meuseujid raya ingat beugöt, bèk azan di sinoe. Azan di meuseujid raya, droen teulat jaga, teutap jeuet teupajoh. Nah. Tapi bak teulat jaga, bèk teusengaja. Sigoe-goe teulat jaga. Nah, jieb ie aju tikhan glak, pajoh boh kurma aju saboh, bèk nyan ragun bulèe. Nyan meunyoe teulat jaga. Tapi meunyoe geutanyoe awai jaga, tapeugöt-peugöt lagèe nyan, tasengaja tapajoh bu bak watèe ka ibeuet, nyan man hama haulal hima. Meu'èn-meu'èn bak binéh mot, rhot. Nah, mot. Ka, nyan teuntang niet bunoe ka lheueh tapeugah, niet-niet. Nyang seulanjut jih peue lom? Nyang seubab geutanyoe untuk sah tapuasa, yaitu nyang keulima jih meunahankan dirinya daripada nyang membatalkan puasa. Beutatheun droe geutanyoe bèk tapeubuet sisuatu nyang bateue puasa. Bèk tajieb ie, bèk tapajoh bu, bèk sengaja muntah, nyan nyang bateue puasa, kon bateue pahala. Meunyoe bateue pahala laén lom. Jadi bèk tapeubuet sisuatu nyang membatalkan puasa. Pajoh bu, jieb ie, sengaja muntah, itamong ie dalam rongga teubuka, nyan banmandum geukheun nyan bateue puasa. Nyan bèk, tatheun droe, tajaga. Teuma sakét disuntik, nyan tanyong. Meunyoe disuntik nyan makanan, maka bateue puasa. Meunyoe disuntik nyan ubat, maka hana bateue puasa. Nah, tasingkat igoe nyan an sampoe rab buka puasa jeuet meunyoe teukeudi na hajat. Hajat jih peue? Teubiet darah igoe. Hajat jih peue? Gatai igoe. Nyan seupanjang uroe jeuet tasikat. Tapi meunyoe teukeudi hana hajat-hajat, nyan éh luhô uroe bèk lé. Dari beungoh sampoe luhô uroe, nyan asai ka luhô uroe bèk lé sikat, meunyoe hana hajat. Hana teubiet darah igoe, hana gatai igoe, nyan bèk lé sikat éh luhô uroe. Meunyoe hajat an seupanjang uroe jeuet sikat. Kan? Meunyoe tacungké igoe, nyoe takalon. Tacungké igoe nyan gara-gara geutanyoe hana tasikat igoe gohlom imsak. Dan na bu lam reuhung igoe, supaya eunteuk bèk teukuet, tacungké teuk boleh. Nah, karena nyan pakon meunyoe teukuet bu bateue puasa. Jadi, untuk bék bateue puasa tasungké tu, itu boleh. Tapi hana peureulée sapeue. Hana hajat sapeue, galak-galak tasungké. Iteubiet darah iko, nyan bateue puasa. Kiba? Hana bék na geulai teubiet mata uroe, karena wajéb tapuasa ka ngon teubiet mata uroe. Wajéb puasa ngon azan suboh. Nah. Sebab mata uroe nyan kadang hana deuh, hana meureudoh. Jadi geutanyoe kon kalon teubiet mata uroe ngon hana. Kalon tapuasa ngon azan suboh. Nyan, ya. Asai ka azan suboh, nyan ka wajéb tapuasa. Nyan sinan laju hanjeuet lé tapeubuet sesuatu yang membatalkan puasa. Meunyoe sengaja nyan makruh, gadôh pahala puasa. Lagée nyang penting contoh geutanyoe treb that tameundram lapie. Hana itamong ié rot geulinyueng, tapi treb that tameundram, nyan makruh huköm jih. Pakon? Karena itamong ié rot pori-pori. Nah, jadi meunyoe tamanoe seukilas, nyan hana makruh. Tapi tameundram dalam ié buleuen puasa, huköm jih makruh. Nah, nyan meunyoe itamong ié rot pori-pori. Karena pori-pori nyoe teubuka. Ma hana deuh takalon. Maka jih ié teutap itamong. Cungké geurinyueng bateue puasa. Karena itamong sesuatu lam rongga. Meunan cit cungké ék idong, meunyoe brat that u dalam. Meunyoe i luwa meunoe hana peue-peue. Geurinyueng meunyoe i luwa pih hana peue-peue, tapi meunyoe ka u dalam bateue. Bateue jih gara-gara itamong sesuatu dalam rongga teubuka. Sesuatu nyan bisa aneuk batée, bisa ié. Macet jalan. Hah? Neujak u buku nyoe payah masuk dalam kubreh. Leubeh dayah dari mata kubreh. Lebih. Nyoe teunoe tanyong macet ya. Tiga pekan mana? Apa? Nah, bunoe nyang keulimong, yaitu tatheun droe geutanyoe, dan nyang seulanjut jih, yaitu dan nyang keuenam, masuk waktu. Nah, kan? Jadi, tapuasa nyoe beuka itamong watée. Meunyoe hana itamong watée, nyan hanjeuet tapuasa. Makanya hareuem puasa uroe Rabu. Uroe keu-30 buleuen Syakban. Buleuen hana deuh uroe 29. Ragu, nyoe peue ka itamong buleuen Syakban, peue ka itamong buleuen Ramadhan, peue hana. Nyan uroe nyan hareuem puasa. Jadi, barô geutanyoe wajéb tapuasa, beutapastikan bahwa buleuen Ramadhan nyan ka itamong. Nah, untuk tapastikan juga dua macam nyoe. Buleuen Syakban ka 30 ataupun na ureuëng kalon buleuen. Karena nifas nyan, darah nifas nyan sikureueng-kureueng jih siat. Nyang keubiasaan 40 uroe, nyang sileue-leue jih 60 uroe. Makanya, asai ka gadôh, ka jeuet seumayang, ka wajéb seumayang. Karena hana meusti 40 uroe, karena darah nifas geupeugah sikureueng-kureueng jih silahzah. Makna silahzah nyan sebentar, siat. Bisa saja siuroe, bisa saja dua uroe, bisa saja hana trok siuroe. Bisa saja ureueng operasi hana, tapi bisa juga ureueng operasi na cit. Karena enteuk walaupun ka dipeuteubiet nyang dioperasi nyan, bisa saja diproduksi laén watèe lheueh operasi. Ka hana terkait. Nyang penting, seulama mantong darah iteubiet lheueh melahirkan, teutap nyan nifas dan hana wajéb seumayang. Tapi meunyoe ka gadôh, apakah dua uroe, teutap ka wajéb seumayang. Karena sikureueng-kureueng darah nifas silahzah. Makna lahzah nyan watèe nyang seudikit. Nyang keubiasaan 40 uroe, tapi sileue-leue jih 60 uroe. Berarti dak dua uroe tu dia. Ada dua uroe tu, dua uroe melahirkan, dua uroe dia darah. Ni ada deh, apa ya? Ha? Karena darah nyan berkaitan ngon darah bak ureueng inong, nyoe kon sebuah kewajiban. Nyan kon sebuah kekurangan. Karena nyan tabiat. Makanya meunyoe na aneuk miet, na aneuk miet inong, ka umu ka 14 thon hana halangan, ka bèk keudeh. Bèk rencana periksa bak dokto. Kan sebuah kekurangan nyan, karena nyan tabiat. Bisa ladôm ureueng 3 uroe, 7, 15, terserah. Karena nyan tabiat, bisa na, bisa tidak na. Karena nyan kon sebuah kewajiban. Ha? Ada ureueng peugah meunoe, nyan nyoe hana halangan, nyoe hana aneuk miet kon, hana hubungannya. Maka kebiasaan jih ureueng watèe hamil hana halangan, kebiasaan. Tapi bisa juga ureueng teungoh hamil na halangan. Karena nyan tabiat, bukan sebuah kewajiban. Cuman nyang hana lé geuamai lé ureueng, nyan awak droe bèk. Na cucoe, na aneuk nyoe jih. Bahwa watèe lheueh melahirkan hana manoe wiladah. Nyan nyang hana. Nah, itu tidak boleh. Ya, jadi manoe wiladah nyan hana terkait ngon seumayang, ngon kon seumayang. Manoe wiladah nyan terkait ngon melahirkan. Pane jeuet seumayang mantong nifas. Tapi teutap wajéb manoe, manoe wiladah. Nah, nyan hana lé ureueng peubuet, karena awak geutanyoe jinoe terbayang manoe nyan ngon seumayang. Kon. Seubab manoe junub, haid, nifas, wiladah, melahirkan. Hana terkait ngon seumayang, terkait ngon melahirkan. Wajéb manoe. Nyan awak nyoe ka hana lé soe amai. Karena nyang geuteupeue manoe adalah ngon seumayang. Cuman kon melahirkan yue tamanoe, kon. Di sidroe ureueng nyang melahirkan mutlak. Nyan jeuet manoe beungoh-beungoh. Nah, manoe teungoh-teungoh geuniet bahwa manoe untuk rafa hadas wiladah, untuk melahirkan. Berarti ureueng operasi bahwa dua ureueng daripada operasi nyan jeuet seumayang. Teuka wajéb seumayang, kon jeuet nyoe hana lé darah. Meunyoe hana lé darah nyan ka wajéb seumayang bak ureueng inong nyan. Enggak boleh. Jadi hana, karena nyan tabiat. Tabiat nyan hana sama-sama lôn ureueng inong jih 40 uroe. Ureueng inong jih 30. Ureueng inong jih 20. Ureueng inong jih hana. Di mana keuneuk sama? Kan tergantung bak darah masing-masing. Watèe ka hana lé, ka seumayang. Na sabe-sabe na, na batas 60 uroe. Kon. Ada. Sileue-leue 60. Seubiasa-biasa 40. seudit-dit siat. Meunyoe haid, seudit-dit siuroe simalam, 24 jeuem. Seubiasa-biasa tujoh lapan, sileue-leue 15 uroe. Nyang meunyoe haid. Nyan saboh teuk keuleumahan bak geutanyoe, setiap ureuëng inong keuneuk meulahérkan, teuntée jih ka na jiteubiet kotoran. Nyan ureuëng geutanyoe ka geuanggab nyan hana wajéb seumayang, kon. Karena nyang geukheun nifas adalah darah nyang keuluar seusudah sempurna lahé aneuëk miet. Meunyoe teukeudi sidroe ureuëng aneuëk keumba, uroe nyoe lahé peurtama, singoh lahé keudua, nyan darah nyang jiteubiet antara aneuëk peurtama deungon aneuëk keudua nyan kon darah nifas. Barô geukheun darah nifas watée lheueh lahé aneuëk keudua. Darah nyang jiteubiet, kotoran nyang jiteubiet gohlom meulahérkan, meunyoe basa nyoe peue geukheun nyan? Keuteuban, nyan kon darah, wajéb seumayang. Wajéb seumayang. Pakriban cara seumayang? Hanya cara seumayang lagée seumayang ureuëng jiteubiet ié sabe-sabe. Nah, tapi nyang seumayang wajéb. Bék na reuncana peugah hana wajéb seumayang. Nyang hana wajéb seumayang nifas ngon haid. Nifas pajan keuh nifas? Watée lheueh sempurna meulahérkan. Di likot nyan kon nifas. Kajian, eh?